Pure. First blood. Mana gua mana? Yang di flower gua. Mana gua mana? Salah gua di pasar lu bikin gua. Mana terani otra mata bulcu barani yang gua trampa. Anjir gua tidak kelili ada mata. Baca. Nah, kan saya bohong saya kalau ada teri mati gitu lah. Alar gua rela. Easy game. Hancur pula. Mari tu dia alar gua rela. Dia pas gas ya. Easy game. Jawab cuma rakyat di sini. Halar, kok hanya tak kira halar gore halara. Mada sudah baca mih di tadi nanti saya lihat halam halar gore halar. Mereka ni baru ada yang di. Halar gila itu easy game. Pekul deh kamu. Mana yang black? Easy game. Easy game. Mada sudah baca pekul berlulu ya hancur. Easy game. Easy game. अच्छा तुम्हें हराया हो ना भाई तुम्हें अच्छा हराया हो ना अच्छा अरे भाई वो ये हमारे जी में भी ना इजी गेम इजी गेम वो देरे मौन देते थे इजी गेम ये भाई जी में तो चलो इजी गेम Double kill. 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 Double kill.